Puszczę grać! 37! Kamilewo! Ej!
Dobrze, dobrze, dobrze.
ile tam stoi? Dobrze, Michał, jeszcze, jeszcze. Dawaj, Radziu. Głowa, no! Zawodników. Nie daj mu! Nie daj, jeszcze idziesz, idziesz! Dalej się używają.
Dawaj, dalej. Pod bramkę na główkę. Natan, bo zobacz. Jeszcze raz, pokaż się, Kamu! Teraz, Kamu! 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 Kamu
dobrze, Janek. Kamil, uważaj tutaj. Przed nim stój. Thank you.
Thank you.
Jak to?